Ćao, ja sam Jaroslava. Ja već 2 godine živim u Srbiji i opet smo došli u Crnu Goru. Pokazat ću vama puno dobrih mjesta u Crnoj Gori. Idemo! Vidite kako ovdje ima lepo jezero. Vidite kako ovdje ima more, baš divno. Ja imam plavi sladoled, imam plavo more i imam lepe naočare. Možemo da se zabavimo. Mi smo u restoranu na granici sa Albanijom. Gledajte kakav je divan pogled. A ja sad jedem kao ruski šašlik.